Aujourd'hui, nous allons lire dans le livre des psaumes, les chapitres 8 à 14. Bonne lecture à tous. Le chapitre 8 des psaumes jusqu'au chapitre 14. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre, toi qui établis ta majesté au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta force à cause de tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et aux vindicatifs. Quand je regarde tes cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as établies, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui? Et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu et tu l'as couronné de gloire et de splendeur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme le bœuf, tous ensemble, et même les bêtes des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les courants marins. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Je célébrerai l'Éternel de tout mon cœur. Je redirai toutes tes merveilles. Je me réjouirai en toi. J'exulterai, je psalmodierai en l'honneur de ton nom, Dieu très haut. Lorsque mes ennemis reculent, ils trébuchent et périssent devant ta face. Car tu défends mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu menaces les nations, tu fais périr le méchant. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées, le souvenir est perdu. L'Éternel siège pour toujours. Il a établi son trône pour le jugement. C'est lui qui gouverne le monde avec justice, qui juge le peuple avec droiture. Que l'Éternel soit une forteresse pour l'opprimé, une forteresse pour les temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Éternel. Psalmodiez en l'honneur de l'Éternel, qui réside en Sion. Proclamez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il s'en souvient. Il n'oublie pas le cri des malheureux. Fais-moi grâce, ô Éternel. Vois mon malheur causé par ceux qui me haïssent. Toi qui me fais remonter des portes de la mort, afin que je rédise toutes tes louanges dans les portes de la fille des Sion, et que je sois dans l'allégresse à cause de ton salut. Les nations s'enfoncent dans la fosse qu'elles ont faite. Leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se fait connaître. Il fait droit. Le méchant est pris au piège dans l'œuvre de ses mains. Jeu d'instruments. Les méchants se tourneront vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le pauvre n'est pas oublié à jamais. L'espérance des malheureux ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Répands sur eux la crainte, ô Éternel, que le peuple sache qu'ils ne sont que des hommes. Pourquoi, Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu dans les temps de détresse? Les méchants, dans leur orgueil, poursuivent les malheureux. Ils sont victimes des mauvais desseins qu'ils ont imaginés. Car le méchant se loue de sa convoitise, et le profiteur maudit et outrage l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance:
Il ne punit pas. Il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses réflexions. Ses voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne chancellerai pas. De génération en génération, moi qui suis à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue malheur et injustice. Il se tient en embuscade près des villages. Il tue l'innocent dans les lieux écartés. Ses yeux épient le malheureux. Il est en embuscade dans un lieu écarté, comme le lion dans sa tanière. Il est en embuscade pour surprendre le malheureux. Il surprend le malheureux en l'attirant dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les malheureux tombent en son pouvoir. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel, Dieu, et lève ta main. N'oublie pas les humbles. Pourquoi le méchant outrage-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu as vu, quant à toi, la peine et la souffrance. Tu les regardes pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. C'est toi qui viens au secours de l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis sa méchanceté, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les païens sont exterminés de son pays. Tu entends les désirs des humbles, Éternel. Tu as fermé leur cœur, tu prêtes l'oreille. Pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre ne continue plus à faire trembler d'effroi. C'est en l'Éternel que je me réfugie. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Car voici que les méchants bandent l'arc. Ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent, ses paupières sondent les êtres humains. L'Éternel sonde le juste et le méchant. Il déteste celui qui aime la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est la coupe qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime les actes justes. L'homme droit contemple sa face. Chapitre 12. Sauve, Éternel, car c'en est fini des hommes loyaux. Les fidèles disparaissent parmi les humains. Chacun dit des calomnies à son prochain. On se parle avec des lèvres flatteuses et un cœur double. Que l'Éternel retranche toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance, ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nos lèvres sont avec nous. Qui serait notre Seigneur ?» Parce que les malheureux sont opprimés et les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève, j'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé au creuset de la terre et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas. Tu nous préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts quand la bassesse règne parmi les humains. Chapitre 13. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour du chagrin dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi?
Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu, éclaire mes yeux, afin que je ne m'endorme pas dans la mort, afin que mon ennemi ne dise pas, je l'ai vaincu, et que mes adversaires ne soient pas dans l'allégresse si je chancelle. Mais moi, j'ai confiance en ta bonté. Mon cœur est dans l'allégresse à cause de ton salut. Je chanterai à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Chapitre 14. L'insensé dit à son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions horribles. Il n'en est aucun qui fasse le bien. L'Éternel, Dieu des cieux, se penche sur les êtres humains pour voir s'il y a quelqu'un qui ait du bon sens, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, ensemble ils sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'injustice n'ont-ils pas de connaissance? Eux qui dévorent mon peuple comme on dévore du pain, ils n'invoquent pas l'Éternel. C'est là qu'ils trembleront de peur, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Vous faites tourner à sa honte les projets du malheureux. L'Éternel est son refuge. Qui apportera depuis Sion le salut d'Israël, quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple? Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Que Dieu vous bénisse et à la semaine prochaine. Merci. Quand je regarde ta sainteté et quand je contemple ta beauté, les choses qui m'entourent